Biyag ti tao. Ket ita, sagutan da kayo iti sabalimanan apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Nanang, pakibantay man pay laeng to'y duwang apo ko yo, ta sumrekak iti trabahok. Day, apay, nilakay mo ngamin ngay, ame. Ay na, kasangsangpet na, nabarbartek, nakaturugan. Di naman maaw-awer dagito'y anak min. Ay unay ti asawam. Sige, bantayak dagita apo ko, anak ko. Ala, mangan kayon, apo ko. Kanan yun dagita linutok a bananak yo, Nanang! Ada kayo? Nanang! Ada kami dito'y kusina. Umay ka dito yan, Sita. Ay na, naladaw ako iti trabaho ko, nanang. Umay kumampay iba titi anak ko diti balayo. Tanagawid manan ti paraw-awir ko. Kahit dagitay diaper na ngaya pagsukatan na. Ada amin dito'y bag, nanang. Pati tigatas na, ada amin ditan. Kuntay agas na gayam, pag tumarin yung tuman, tanay. Diyak nasango a pinatumar itay. Nakasurat di tatay sukat ti inuman na. Agpanateng ngamin to'y anak ko. Ala, yag mo nga rodan tamapan kan. Maladaw kan iti trabaho. Ay nahagyaman nak. Napaturog kong dagiti apukok. Ay nasakit ti sikat ko Ay kasano, tumanaray dagiti apukok. Makabannog mo timang sursurot kadakwada. Taamang nutila papapananda. Sapay ag surusuro mo't amag na to inaudi nga anak ni ame. Masapol abantayan na naimbag. Ay, kasla kaano laeng edi ubing dagiti anak ko. Kastoy damot laeng ide. Naalikotag da. Imalamot la dagiti anak da kadakwada. Bakit akatalagaan tada po ko kon. Ay sapay la kumata dumakkel to anasaya at dagiti nga ubeng. Kan adda pa nagbuteng da iti apo. Sayang tasaanen anak kita da iti asawak dagiti apo ko me. Kasta unay kumaragsak na itano si bibiyag pay. Hangam natay matan. Ala, iridap ko man paya. Gundawayak ti pan naturog dagiti apukok. Ala akong dagiti anak ko, nanang. Sige anak ko. Pinakan ko idan tan nasapa ka nagluto itay. Adto'y ti siupaw yo, nanang. Tangdan yo anangaw awer iti anak ko. Ay tangdanan dakpay laeng. Saanan amasapul day tatangdan? Alaan nyo kit din. Naimas asyupaw day ta. Nanginapay. Nagyamanak nga rod, anak ko. Inalan ni manang dagiti anak na, nanang? Wen, Sita. Kapampanaw dalaan. Alaam ka di matan ni balong. Saan pay, nanang? Dito'y napay laeng. Taada papanan mi kadagiti katrabahuak. Papanan nyo manen aya. Ada agkasangay akatrabahuan mi. Kat agpanayt swimming kano. Anya, ay nasapay agpanateng dya anak mo. Adamot tay agas na, nanang. Patumarin yun ton atoy, intik outan kayo iti pansityo. Panglabyan nyo. No saan nyo amay boss? Pamigatan yun ton, timabate. Ha? Sige, mapanakon. Tarurayan da kon dagiti kakadwak. Nanang. Nay, amay, anyat sang-sangitam. Sumrak kayo kadagiti apukok. Umay kayo. Nagsina kamin iti ama dagiti anak ko, nanang. Pinapanaw ko ni Jebalay tabi naboy na ti panagdenden nami. Nay, apay aya. Agasam, bayat ti kaadak iti trabahok. Nangiyawid iti babae Jebalay. Awanan bain at talaga. Nuti kinamamartek na maanusak. Ngam nuti kinababaero na. Jak maanusanan, nanang. Ay, kahit kasano nga rudan nga dagiti apukok.
Kabaalak asuportaran dagiti anak ko. Tada trabahok, nanang. Di awanan mga awer kadakwada. Tadya asawam mo ti paraw awer kadakwada, idey. Da kayo pa'y laang nanang. Ha? Agpakpaka siak, nanang. Awanan ti sabali am asitgak no di da kayo laang, nanang. Tano man ang danak pa'y laang iti paraaw awer. Awanan ati mabati iti swildok. Sapay adupay la ti babayadak alun ko, nanang. Katala. Sige, tasya kung ti umay ija balayaw. Ta ija iton ti pangibantayak kadakwada. Tapno saan ka na mabannog amangyag kadakwada dito'y balay? Saanan, nanang? Asidaglaang mat dito'y balay. Yag ko lat ta ida dituyan no ipabantay ko. Sakon tumat la dagasan inton malpas ti trabaho. Nanang, jakon inawat jayaya ti anak ko. Taapay ngay anak. Marmara po kaw tumulaang. Awan lakit agawid. Kanayon nga awan ijay balay. Iso a pinagawid ko na. Kahit ada nga rodan na alam asabali nga agbantay iti anak mo. Awan, nanang. Adda kayo mo. Ha? Imbis nga itangdan ko iti yaya. Itid ko lakada kayon Da kayon ti swildoak, nanang. Basta awirin nyo ti anak ko. Ay na. Bye-bye amon day ta sweldo. Tadyak mo't agpatpatangdan. Sa bagay, tulong yung maten akanyak. Ta single mamakot nga rod. Sisyak la amang supsuporta iti anak ko. Basta kita ton ti sumaron no apakirelasyonam. Pilyam ton anaimbag. Pilyam day talaga amang itakderken ka anak. Wan nanang, addan leksyon ko. Saanan ang maulit day jay. Trabaho kon ti anak ko laangan ti ayan ti atensyon ko ita. Nanang, awan aramidan nyo ita? Aglaba ako maakadagiti mureng ko. Taawang matrabahom ita saan aya. Wan, nanang, ngam unaan nyo man pa'y ti umay aglabay di balay. Ha? Jak masango ti aglaba, nanang. Umay da kami man pa ilabaan kadagiti apo ko yo. Kayat ko ngamin ti aginana. Katuan Nanang, awan papanan nyo ita. Ayabak ije balay ni nanang, sita. Umay da kami ilabaan. Ije kumapay balay ti papanan nyo, nanang. Tanaurnong dagiti murang may. Awanan usaran may kini baby. Anya ka matan, sita. Siyak ti mo na nangayab ka ni nanang. Urayam mo't ati batang mo. Anya kamatan manang ami. Sikalat makaadadon ang mga ayab kini nanang. Jak pa'y makasingiton. Ay na, sita. Italaang ayabak ni nanang. Kanayon, kunamkit den. Saan nagaputa si kati inauna? Kat si kaakanayonan ti matungtungpal. Nalaala, saan kayon nga agsubang, ame, sita? Ay, tangay ni manang mo nga ami ti mo na. Iso ti mo na papanak. Sumarunukan ton, sita. Ay, wanan anya nga rod ngay. Di kay kadyagap apa. Dudwa kay lang aron nga agkabsatan. Rebeng na agsinakit kayo. Saan kat akasta? Numabalin la agudwa ag tibagik aramidak. Tapno awanan tiriray. Lumabasak pa Nana Marta. Nay, siga magaya Mariong. Sige lang, baraw. Nakita kayla itay agsapa ijay balay da ami. Ita, adda kay mat dito'y balay ni Sita. Wan man, baraw, tawan naglaba iti kawasda. Makumikum da mga ngamin ngagpadpada. Nagswerte at talaga dagiti anak yun, Nana. Tadda kayo akatulungan da. Nagasat da. Tadda kayo pa'y lang inada. Sa nakas kanyak, anasapa na ulila iti amakan ina. Nala, sana balay. Tanaparaburan kamot iti nasingpet nga asawa, kan dua nga anak, barok. Day tamat ti pagyamyamanak iti Diyos, Nana. Naayat at talaga ti Diyos. Nayunan nyo pa jay dua nga anak yu Wan, Nana. Masikog ni bakit ko ita. Aginaw. Ay, kasta aya. Mayat Mayat adong anak. Sana balit natalgan mo ti trabaho yung agasawa. Ure aganak kayo itado. Ta sigurado masuportaran nyo. Orayos to tayo talawin no upat na. Nay, nadisturbo kung ti panagsampayaw.
Sige, panawan kayo pa'y nana. Sige lang, Barok. Nasingpet at talaga day tao. Nanakam pa eh. Kantunggal makita nak, makiistorya. Kailiw na siguro ti pamatag ti maysa nga ina. Tanasapamot ngamin anauli lapiman. Naimbag ata dalat tamo ng tulong kan kwa na. Iso anak kaadal. Kat ita, mayaten ti biyag na. Nanang, adaman trabahok itan. Umayo ibantay dagiti apu ko yu balay Di kay agdigusan. Ijay to balay ti pagdigusan yon. Sige, amay. Nanang, ti anak ko, ti bantayaw. Inyag kon dito, inawit kon dagiti diaper kan gatas na. Siyak, tim mo na, sita. Si kalaakanayo ng ti papapanan ni nanang. Diyak pa'y masublatan. Tabukuda mo ti inatan manang. Naimbaglakin ka may maysa ti anak mo. Siyak ngay, duwada. Nala, di kay man agsubangan. Mala, ibati mo anak mo, sita. Ikuyog kun ije balay damanang mo, ta ije ti pangawawirak kadakwada. Ay na, kasla kaano laang idi babasik dagiti anak yu kan ni sita niya may. Ita dadakkel dan. Aggraduaran iti elementarya ti inaudi nga anak mo. Wan nga rod, nanang. Nga mapay nga da kayo? Anyaman ti masapul yon? Ay awan. Umay ko la pa siya rin dagiti apo ko. Nga makumikom dan samit. Wan, tagbasbasa da iti leksyon da. Imbagak nga agbasa da. Di yu disturbuan ida. Tapno ma-perfect da ti exam da. Wan uray buy-buya aglata idan ang agripripaso. Agsubli kayong tulangan inton saan da abisi, nanang. Agawid kayo pay laang. Sige nga rod, anak. Naimbag nga oras mo, sita, anak ko. Apay, anyat masapulyaw, nanang. Ay kwa. No kwarta ti masapulyaw, awan kwarta, taado ti binayadak. Kasuswildok nga agpaysaw, ngam nagdiritsawn iti utang. Akwa, sana kwarta ti gagarak. Umay ko la kumailiwan ti apukok. Di mumut ngamin ipasyar ijay balay. Ay na, busy iti cellphone na. Di na kay lamasango akasarita dayjay. Ha? Agsubli kay ito maminsanan, nanang. Sige nga rod, mapanakon. Maruti ka sa pulan nyo, nana. Uray duwagasot laeng, Barok. Bayadak tumot laeng no maalak tay tangdan ko ang naglabakan ni Kapitan. Babit lang, nana. Adto'y ti limagasot. Ay, ala, duwagasot laeng di kabailak nga utangan. Diyak kabailan abayadan dayta. Saan yun abayadan dayta, nana? Libre dayta. Ay, saan Nagrigrigatam mo't dayta a kwarta. Iso abayadak. Saanen, nana? Mas kasapulan nyo dayta. Ngam siya. Ha? Iso adi yun bayadan, wine? Ay na. Makasangit hak iti nakarwaragsak ko. Tauray saan ka akapkapin nayat kalat tamang tultulong kanyak. Nakasingsingpet ka, Barok. Kat di kay agsangit Di kayo unay agladingit. Tama kapadakas iti salon at dayta, nana. Mababainak lang amin. Sige, mapaanak ko na. Bendisyonan na ka ti Diyos. Sapay kumata, ano pa bendisyon ti sumangpaykan ka, Barok. Agyamanak, nana. Sige, patuloy ko na. Agyamanak manan. Sige, nana. Ingat kayo. Ay, naimbagpay kat dayta a tao. Taoray saan ko akap kabagyan. Nasingpet kanyak. Saan anaimot. Ay, pudno nga da trabaho dagiti anak ko. Ngamjak mo't makadawat iti tulong kadakwada. Tay rubrubwat ko pa'y lati mangibagay iti kwarta. Barbara undakon.
Apay nga takas jay dagiti anak ko. Jak mat imutan ida idi ubing da. Nga mapay nga takas jay da ita kanyak. Adda nga ta nagbasulak kadakwada. Tapay akas lasandak akay kayat. Sumark kayo, nana. Mangal daw kayo dito yan. Tado ti makan analutaw. Ay na, saanan, Barok, kababain. Ay na, awan ti rumbang apagbainan nyo, nana. Kaslainan ti pangibilbilangan mi kada kayo iti asawak. Iso adi kay agbabainwan. Ay, Barok. Ala, mapantayon ijay kusina. Tamangan kayo dito yan. Ay na, nagbipintasan dagiti abadbado. O kayo amin ang dagita, nana. Iso na laang, tanaw sardan. Ngamkit de, saan pa'y adaan dagita? Mausaryo pa'y siguro iti mabayag. Ay na, sa anak nga agpilpili iti maitid kanyak, aryong. Kan kayon tupay iti sandal kan chinilas ti asawak. Naimbag nga rod ta, agkasakaan kayo gayam. Ado ti itid na kada kayo at chinilas kan sandal. Ay na, agyaman ka, Barok. Kanun gayam. Sumurot kayon to kada kaminton bigat. Tamapan agpa-check up ti asawak. Anyat ipa-check up ko ngay. Basta agpa-check up kayo. Takanayon yung ibaga nga maululaw kayo. Ay, uwan nga road nga gagangay la siguro. Nairwama ko ni ti kastoy. Kabaalak matkid di alabanan ti panagululaw ko, Barok. Basta ipa-check up da kayo ti doktor, nana. Nana, agabrudak iti mabiit. Panawan kayon dito'y lugar tayo. Ay, kasta aya, Barok. Ay, panawan na kami nga rodan, Wen nga rod, nana. San abale? No kasapulan nyo titulong, umasidag kayo lang iti asawak. Di nakpagdanagan. Tadadag iti anak ko amang tulong kanyak. Bayat ti panagkapsot ko, Barok. Ala, sapay la ko mga rod. Tadi na kayo baybayan iti anak yaw. Bayat ti kaawan ko, nana. Ay na. Aguyag kayo, nanang. Aputan nyo mat atang iwat yo. Tapno di kay makaakar. Ay, sorry anak ko. Nagbayag mat day tang uyak yon. Di kay mat laging baga, nanang. Naibus nga minan tay agas ko, anak. Hay, gastos mat day tang agas. Datao la amin ang tagas-gastos para iti agas yo. Kasla syakla ti anak yo. Kasaritak tuman ni Sita. Sublatan man mat ni nanang Sita. Syakla akanayo ng tayan na. Syakla akanayo ng tikamkamangan na. Anya si kalaang kat kagapgapo ng mula iji balay idinapan alawas. Una, ngam nabiit lay jay. Sublatan mat nabaybayagan iji balay. Syak amin ang tagas-gastos para iti panagagas na. Jak masangaw. Jak mat na maasikaso no iyag mo iji balay. Ado ti ar-aramidag. Uray syak, adumot ti pakakumikumak. Agpada tala abisi. Isu ang makitinulong ka kumamat. Basta sublatom ni nanang. Period. Sita, yala anak man iti danom. Nasakit ti sa akakamag na. Unay kayo mutan. Puro inyawat amin akasapulan nyo. Amo yung agrubrubuatak. Taktakan dak. Ay, sige. Siyak tulat tangarodan no madamdama. Ikarikatak ti tumakter. Barang pumipi at ti sakit ti sakak. Kasta tulungan nyo ti bagiyo, nanang. Sana kasta tartarak na nyo kidin ti sakit yo. Labanan nyo. Nail-il kayo launay ngamin. Saan mat, Sita? Nanta kasaritak man ni manang amay. Tasublatan na kayo mat. Manungal daw yun dito'y balay. Batang namatan ti mga sikaso kada kayo. Nabayagan ni nanang dito'y balay. Sublatan mo na. Ay, Nabayagan nga. Hanyang dagiti anak Ipasublat ko. mo manan.
Asikas mong paimot ah. Awam mati amo ka nagkurangak kadakwada. Mangjak mo't ah. Ngamunga pa akas la sa bali at tao, ti pangibilbilangan na kanyak nga inada. Dita ka man langan. Basta dito'y pailaang ni nanang. Hindi ka pigpig sa akpay dagtrabaho. Hindi babasit pa dagiti anak da. Akasapulan da ti mga wawer ka dagiti anak da. Dandan ipaginagawan dak nga ayaban iti babalay da. Ngam ita tabakot akon. Awanan baal ko kan masaksakit akon. Kasla basura matan ti pangibilbilangan da kanyak. Diyos ko, lawlawagam ko mati panunot dagiti anak ko. Patpat gaklat ta ida, nga uray kasta ti ugali da. Anak ko lat ta ida, ta nagtaod da kanyak. Apo, iso apakawanam ka di ida. Tadida mo ti araramidan da. Lawlawagam ti panunot da. Diyos ko. Ay nakakamarta. Unayin ti kastalagam. Anda kang agpaiso dito'y balay ti anak mo. Kaslasaan ka matamas asikasaw. Okay lang, kakais ko. Makumikum da ngamin. Ay na, amume ti mapaspasamaken ka, kaka. Pagpinpinasaan da ka dagiti anak mo. Di da kayat ti mga sikasuken ka. Naimbaga, tadulat tamat dagiti nayat at tumultulong ka, kaka. Kas kumakadaaryong. Uray adda ni jay abron ni aryong. Addalat ti asawa na amangmang ta di titulong ka. Wen nga rod, nagsaya at dagijay nga agasawa. Wenno, kayat mau, takuyogan ka mapanitiahin siya. Ngayon dagiti babakait ken pada kalalakay. Awan metlat mga asikasuken ka ditoy. Saanen? Bakit akon? Umadanin ti apit ko, kaka. Kastoy kon. Jak kaya ti maisina kadagiti anak ko. Jak kaya ti dapanawan, kaka. Manang amay, umayak man. Nay, sumrek ka, sita ading ko. Ada kilaban yaw, mabisina. Awam bagas ko ni balay. Adda, umay ka tamangan ka. Apay, saan aya asimang pa di anak mo? Awanan, saan anagaw-awid. Linaksid-naksan nga inana. Tanukas di nga awagak. Tanak, disturbo akano. Ado perek-rek na kung dito'y bagik manang. Adun ti sakit ko. Agpadatan gagangal siguro ti bumakat kabagis. Anyat si dayo nga kabagis. Bulalaw, sita. Ala, umay katamangan ka. At dapay mo, tinabate. Saan man natila bakpakanan nyo dito balay, nanang? Ta sana da kayo tagas-gastos ditoy? Ha? Ay, uray saanin manang. Saan akon amangan. Umay ka ta ijay tarwar nga agsarita. Pasensyakan iti anak ko. Amom mo ti ugali na. Uy, tauray ti anak ko. Kasta laang ti style na. Kanayon nakpay abukawan Ay na, agpadata kabagis. Uray ti inauna nga anak ko. Kasta ti ugali na. Ay na,
Napipiyapay adya inauday tanasingpet kanyak. Ngam jay inauna. Kanayon na kabugkawan. Kanayon na kaungtan. Kasla saan nga ina ti pangibilbilangan niya kanyak. Malagip kula ka nga raw tayo dinanang kabagis. Ha? Makonkonsinsya tunggal malagip ko, ti kinauyong ko, idikin ko na. Agpada taa kabagis. Uray siya. Tunggal malagip ko ti tratok iti daydi inata. Kasla agkupit ti barukong ko. Pagbababawiyak dagide. Kabagis, karman samot kadatan ti kastoy ama paspasaran ta ita. Nabalsan ta iti saan anasaya at atrato ta iti daydi inata. Ay, wan siguro kabagis. Kayat ko ti agkid daw iti pamakawan iti daydi nanang. Ngaman yan, tawan matan iti pudirta, sita. Nanang, pagkawalan na kami kuman. Kasi ti kanayon a may baga, noan niya ti mulam, isuntumit laeng ti apitem. Kandi mo aramidan iti padam a tao, ti di mo kayat nga aramidan dakan ka. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami.